Nanrma navmaqtser byav-eu ghaq, yawqjeq navluf-anr bae-eu ghaq, mqsanr sanqpaq mirtsanr sanqma pyeuf-eu ghaq. Ardanq bae arsaq saq-eu ghaq, bawqhuiq-eu Miqyaer pyeuf-eu ghaq, mq khoertav mir khoertav dzoeqdzaq mr Miqyaer mae. Holy, holy, my Lord. Holy, holy, Miqyaer. Nanrma-anr bi naqler-eu ghaq, lavsav-anr bi pav-ir-eu ghaq, shirtsawrhaq ghofdaef larni dawqbif-eu ghaq mae. Ardanq bae arsaq saq-eu ghaq, bawqhuiq-eu Miqyaer pyeuf-eu ghaq, mq khoertav mir khoertav dzoeqdzaq mr Miqyaer mae. Holy, holy, my Lord. Holy, holy, Miqyaer. Ngar ghoe-awr daef ma, ngar teughawr daef ma, heujeq jir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-or, ngar tsar-awr byawq ma, heujeq jir lafkhoer daefluf-eu Sanqpaq yawf ngaq nae jawr mae. Yawqha navluf-anr bae dawqcawq puq ma lawr. Laqkhaq caer mya de. Iqnan khawf nae-aq tiqpov heugar deuq-anr parya lar-awr nae, Sanqpaq Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq ya yurgeuf lar, ya dzawgeuf lar-eu lawr. Iqnan ghaq bifnaeq mawf-eu nar-aq, Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf ardanq bae ngae tiqjeq-ir maqpyeuf-awr, tiqjeq maqpyeuf nga laer-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaq-euq mirnae, aqdui-anr kakhof naeqlaf-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr aqdui-anr bae zmq-eu baqda mirnae, aqdui pyeuflar-euq garkawv-anr tafler-awr nae, ghaq yurgeuf mawf mir-a lawr. Heugar deuq-anr ghaq bif gar maqle ur siq khoer dawqcar tiqbymr car-awr nae, nymr heugar deuq-anr jeqnan hawkhof lar-eu deuq maqaer, nymr jawrluf deuq yawmaqkaq yawqghaq navluf-eu khoertav tiqkawv lof-eu dawqcar heubymr car-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr bae noeqmuiq-eu lafkhoer, Miqyaer nae-euq aqdui-anr gaqnaeq laf, Miqyaer nae aqdui-anr ghawqshaq gaqnaeq laf gar noeqpoeq-eu dawqcar tiqbymr bipyeuf mawf mir-a lawr. Teumirnae dawqcar heubymr car-awr nae ghaq yurgeuf kar-eu dawqcar dawqtsuif nar-aq, heugar deuq-anr aqyawf dawqcar bymr nar-aq, Yeqsur gaq mae laer aer-eu aqyawf-euq dawqcar mae lawr. Teumirnae-euq Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr gaqnaeq laf gar aqduimaf dawqcar bymr ya car ngae tiqjawr Miqyaer-euq nuighoer nuigaq-anr ciqpoeq-awr taqhuiq-eu aryamq bipyeuf mawf mir-a lawr. Teumirnae dawqcar bymr car nae tiqkawv lof-aer Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqcawq noeqma zmq-mawr-eu, aqcawq noeqma geufnawr-eu, ngaq-euq ghawrmawr garkawv sharnoeq, noeqshaq-awr myav bidawr. Aqcawq noeqma zmq-nawr khawf, aqcawq noeqma geufnawr khawf, cawqdeuq-aq nar aer doe laf khawf, Yeqsur ngar gaqluf mae. Maqzmq nawr-anr dzer dawqtawvluf, Yeqsur nae lar byovjir nae, aqcawq noeqma geufnawr-eu khawf, zawr maqaer muiqlar taq-awr. Maqgeuf mawr-anr dzer dawqtawvluf, Yeqsur nae lar byovjir mae. Aqcawq noeqma gaqnawr-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur zawr-aer gaq mae. Aqcawq noeqma zmq-mawr-eu, aqcawq noeqma geufnawr-eu, ngaq-euq ghawrmawr garkawv sharnoeq, noeqshaq-awr myav bidawr. Aqcawq noeqma zmq-nawr khawf, aqcawq noeqma geufnawr khawf, cawqdeuq-aq nar aer doe laf khawf, Yeqsur ngar gaqluf mae. Maqzmq nawr-anr dzer dawqtawvluf, Yeqsur nae lar byovjir nae, aqcawq noeqma geufnawr-eu khawf, zawr maqaer muiqlar taq-awr. Maqgeuf mawr-anr dzer dawqtawvluf, Yeqsur nae lar byovjir mae. Aqcawq noeqma gaqnawr-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur zawr-aer gaq mae. Maqzmq nawr-anr dzer dawqtawvluf, Yeqsur nae lar byovjir mae. Aqcawq noeqma gaqnawr-eu khawf, zawr maqaer muiqlar taq-awr. Maqgeuf mawr-anr dzer dawqtawvluf, Yeqsur nae lar byovjir nae, aqcawq noeqma gaqnawr-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur zawr-aer gaq mae. Maqzmq nawr-anr dzer dawqtawvluf, Yeqsur nae lar byovjir nae, aqcawq noeqma geufnawr-eu khawf, zawr maqaer muiqlar taq-awr. Maqgeuf mawr-anr dzer dawqtawvluf, Yeqsur nae lar byovjir nae, aqcawq noeqma gaqnawr-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur zawr-aer gaq mae. Aqcawq noeqma gaqnawr-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur zawr-aer gaq mae. Aqcawq noeqma gaqnawr-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur zawr-aer gaq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiq mir-a. Nawq-euq gaq-eu jeq baqdanae iqnan ngamaf arpoeq bawlar-awr arpoeq javlar-euq ma. Iqnan nawq-euq gaq-eu jeq baqdanae ngamaf-euq daefzir yawduq bawlar-euq ma. Teumirnae mirkhanqzaq deuq, nuideuq, ngamaf-euq cawqdeuq, ghawqmya pov ngamaf-euq zawqjir, ngamaf-euq maernmr cawqdeuq maqaer, ngamaf-euq dawqpae jawr garmanr jawr-eu deuq, ghawqmya ghaq ngamaf-euq daefzir-anr maqhaw nanr maqgaq nanr-awr arpoeq maqbaw nga laer-aq, Yeqsur Kali nawq-anr siqnya lar-euq baqda mirnae, iqnan ngamaf-euq daefzir arpoeq bawlar-euq ma. Yeqsur Kali nawr ngamaf-anr gaq-awr ngamaf-anr kakhof naeqlaf-euq mirnae, ngamaf-euq daefzir yawduq bawlar-euq ma. Teumirnae, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr gaq-awr ngamaf-anr kakhof naeqlaf-euq mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr ngamaf noeqmuiq-awr, nawq nae-euq ngamaf-anr gaqnaeq laf gar ngamaf jaceuq ma. Guiqlanq huiqmya. Heulof-aer durni, nymrshawq tiqpov nawq-euq dawqkawq ngamaf ya narhaq-awr ghaq ya yurgeuf-eu laer ghae-eu ma. Teumirnae yangaeq-eu khoertav maqaer, ya narhaq-eu aqkaqzaq duidui-aer jawr-eu yawqgar navluf jawrgar, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq dawqkawq yagaq-euq yawqghaq navluf khoertav nawq-euq laqkhaq caer-eu nawq-euq nuisar of jeq bi keuv lawr. Hawr-eu yagaq-awr ya narhaq-euq deuq yawqghaq navluf khoertav, Miqyaer nawq-anr siqduq nya lar-euq mirnae, daefzir yawduq bawlar-eu ma laer yawdaef daef-eu lafkhoer ghaq yurgeuf-awr, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq zaq laer geurni daefnya ni gharduq nawr ngaeqghae bosav naeqlaf. Teumirnae dawqtawvluf nawr sheuqghae naeqlaf. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Tiqpov laer parya mawrdzoe lar-awr nae, maernmr cawqdeuq nae-aer aqduimaf aqkaqzaq pyeuf lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqduimaf guiqlanq za-euq mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae aqduimaf aqkaqzaq gharduq guiqlanq ya pyeuf-awr, aqkaqzaq gharduq Sanqpaq Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar ni gharduq aqduimaf laejae-eu maqdaq mirnae, Miqyaer dawqkawq nae-euq aqduimaf-euq lafkhoer ga anr taq-euq mirnae-euq Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer ziflar ni gharduq aqduimaf Miqyaer-anr taqshar jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae dawqcar heu bymr car-eu jeq-aer, aqduimaf-euq daefzir lawnmr-aq, ghawqmya pov arpoeq maqbaw ni, ghawqmya pov aqduimaf-euq daefzir yawduq maqbaw ni, aqduimaf yawdaef daefluf-eu, ghawqmya pov aqduimaf-euq daefzir, aqduimaf-euq maernmr deuq, aqduimaf-euq aqyuif aqnyir deuq maqaer, aqduimaf-euq dawqpae jawr-eu deuq, aqduimaf nae siqnya-eu ghawqmanr garmanr kaq gar jawr-eu deuq maqaer, ghawqmya pov aqduimaf-euq daefzir-anr bae arpoeq maqsawr naeqlaf-euq jir ni, jawrganq-anr jarganq mae lawr. Aerkhawf ni-aq, iqnan nuideuq aqdui-euq baedzer jawr-eu tsawrhaq aqdui-anr maqgaq naeqlaf-eu khawf ni-aq, dawqcar-eu bymr car jeq-aer Yeqsur gaq-eu mae laer aer-eu jeq-aer, aqdui-euq daefzir yawduq bawlar, yawpoeq bawlar-euq ghaq Yeqsur Kali, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq baqda mirnae, aqdui jir ni arpoeq bawlar-awr, khoer-eu aqdui-euq daefzir jir ni aqcawq-anr nuideuq-anr khawf ni-aq aqdui gaqnya lar-eu ma. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir-anr sharnoeq khof haw ir-eu nar, Yeqsur Kali-anr maqsiq nyani jawr ngae, aqduimaf heu tiqjeq yawduq maqbaw ni heulof-aer jawr-euq nga laer-a. Iqnan Yeqsur Kali-anr siqnya lar-euq mirnae, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, Yeqsur Kali-euq ghoer-eu gaq jeq aqdui siqnya lar-euq baqda mirnae, aqdui jir ni aqcawq-anr gaqnya lar le. Teumirnae, nymrshawq aryamq lafkhoer nar ghaq yurgeuf mawf-eu arduq artiv heu nga laer nar, aer-eu jeq-aer, aqduimaf dzeur yaf ngae tiqjeq-iq maqpyeuf-eu tsawrhaq, tiqjeq maqbaw ni, tiqjeq maqpoeq ni, tiqjeq maqjav ni, aqjox lof-aer par daef-awr aqjox lof par ghae-euq tsawrhaq khawf ni-aq, huiq-eu gar-anr Miqyaer-anr zmqnaeq-eu mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqduimaf tiqjeq maqpyeuf ni iqbax-euq lafkhoer daefluf nga laer-aq, huiq-eu gar-anr Miqyaer zmqnaeq-eu-aq, aqdui nya-eu bym-eu byaev-eu mir maqngeur. Aqdui zaqsiq tsawrganr byan-awr, aqduimaf-euq myavpyawq navmaer aqghaer shaevdeuq tsaqler-eu mirnae maqngeur. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae aqdui-euq daefzir-anr bae aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr khoer aqdui-anr gaq naeqlaf-eu mirnae, aqdui yawduq bawlar-euq jeq pyeuf le. Aqdui yawpoeq bawlar-euq jeq pyeuf le. Teumirnae aqduimaf dzeur yaf ngae tiqjeq maqpyeuf lawnmr khawf ni-aq, huiq-eu gar-anr bae iqnan Miqyaer aqdui-anr tser-awr nae, Miqyaer aqyawf-euq gar-anr bae aqdui-anr zmqnaeq-eu mae. Aqli heuli-anr heugar deuq-anr arbar-anr jav-eu heughaq-anr bae aqdui bi hawgeuf mawf nya lawr. Tiqjeq maqpyeuf-eu tsawrhaq, tiqjeq maqpoeq-eu tsawrhaq, aqjox janr naeq-euq aqyawf daefzir-anr Miqyaer-anr zmq poeq-eu nga laer-eu nar, zaqyo aqli heughaq nar, Ran laer kur nga lawr. Aqyawf-euq tsawrmyanr nar, Ran. Aqyawf dzeur yaf ngae, aqyawf-euq daefzir tawq-anr bae ghawqmya pov binyaef-anr binyaef-anr arkhof yawnyir ngae nae binyaef-anr nar, oeqdov laer janjan ghawqmya pov, heulof-aer-euq aqyawf daefzir pyeuf nga. Aqjeq mirnae aer-eu nar, aqyawf daefzir-aq, Miqyaer-anr maqsiq nyani ardanq bae-euq mirnae, zawqjir-euq lafkhoer pyav-ir shaq-ir jir-awr, zawqjir-euq lafkhoer tiqjeq noeqtmq har maqza ni pyeuf-ir-eu mirnae, aqyawf-euq daefzir-anr bae smrkhoeq khoeq, smrkhoeq tanrjoe pyeuf, aqyawf aqcawq-anr bae haeq-eu, aqcawq-anr bae lavcawv-eu, haeq heulof ghae-eu arkhof yawnyir ngae heulof-aer daef daef-aer aqyawf lar-eu nga. Teumirnae arkhof yawnyir ngae nae zaq binyaef anr-eu tawq-anr bae binyaef anr, huiqlar-euq nar jir ni tsawrkhav-euq tawq-anr bae aqyawf binyaef anr mae. Ghawqmya pov le anr le anr-aer, ghawqmya pov dovle dovle-aer, heulof-aer aqyawf yawdaef daef-eu mae. Heu-aq dzeur yaf ngae aqyawf Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae, dzeur yaf ngae aqyawf daefzir tiqjeq yawduq maqbaw larni yawdaef daef-eu. Nar aqyawf tiq yamq lafkhoer le ur ngae, aqyawf daefzir-anr bae, aqyawf nae sarkir kamq taq gar ya narhaq ngae, aqyawf daefzir lawnmr-aq, aermr pov nar aqyawf daefzir-aq tawq-anr bae arsaq saq ma laer aqyawf heulof noeqtsaev ngae tiqjawr, tiqnan aqyawf-euq aryuif aqyawf-anr gaqdui dui-eu ghaq aqyawf jawrgar tawq-anr bae oe-awr nae, aqyawf-anr bae cawqcawq naeq le ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-euq garkawv yawduq duq laer maqsiq nya ngaq laer-aq, Yeqsur Kali lafkhoer guiqlanq shar hawsher laer aqyawf-anr heulof-aer ghaq bifnaeq laf laer, aqli heuli aqyawf sarkir kamq-eu mae lawr. Teumirnae aqyawf dawq heudawq aqyawf aryuif-anr nae yagaq ngae tiqjawr, aqyawf-euq daefzir noeqtmq jeq arcuiv javlar-euq gar dur-eu mae lawr. Aqyawf guiqlanq jawrshar-euq nga laer nar, marmarni daefluf-eu Miqyaer nawr jawr-euq ngeur lawq nar, aqyawf-euq daefzir-anr bae parnaeq laf sher laer, aqyawf heulof-aer Miqyaer naeq-aer-euq guiqlanq shar-euq mae. Teumirnae-euq aqyawf guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer nawr daefluf-eu nar, ngaq-euq daefzir muiqlarni nawr janrnaeq laf sher. Ngaq-euq daefzir heugar tawq-anr nae irdov-awr nae, daefzir daefmuiq nyani daefpoeq nyani, nawr ngaq-euq daefzir-anr bae gar mrnaeq sher laer, Sanqpaq Miqyaer-anr heulof-aer guiqlanq shar-eu mae. Zanqler paq-aer aqyawf-euq daefzir-anr tiq yamq saqlar ngae, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr aryamq bi-awr aqyawf daefzir-anr parnaeq-euq mae. Teumirnae aqyawf tawq-anr nae ya oedov-eu mae. Iqnan aqyawf Yeqsur Kali heughaq-anr siqduq nya lar-euq nga. Baoq huiq-eu, ghaqkhav-eu, gaq-eu jeq byan-eu Yeqsur Kali heughaq-anr aqyawf aqli heuli iqnan siqduq nya lar-euq nga. Teumirnae iqnan aqyawf Miqyaer Yeqsur Kali aqyawf-anr gaq nga laer siqduq nya lar-euq mirnae, aqyawf daefzir yawduir ma-aer arpoeq bawlar-euq maqnga. Aqyawf daefzir tiqjeq arpoeq maqbaw ni, tiqjeq maqbaw maqya ni daef-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer daefpoeq nya lar-awr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawduq bawlar-euq mae. Teumirnae iqnan Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr aryamq bi-awr, aqyawf daefzir-anr bae lavpar-euq mirnae, tiqjeq maqpyeuf-eu khawf, tiqjeq maqbaw-eu, tiqjeq yawduq maqbaw-eu tsawrhaq pyeuf gar nae, iqnan Miqyaer aqyawf-anr zmq poeq-eu tiv-anr bae aqyawf-anr bijawr-eu mae. Aqgeu tiv-anr jawr-eu nga. Iqnan aqyawf aqli heughaq aqyawf daefzir-anr sharnoeq khof haw ir-awr nae, aqyawf dzeur yaf nga Yeqsur Kali-anr maqsiq nya ni yawdaef daef-eu mirnae, aqyawf daefzir luq-ir sae-ir-awr, pyav-ir shav-ir jeq taef-aer, ghawqmya pov aqcawq-anr lavpiq lavbyov lavcawv-eu nuinoeq heulof taef-aer pi-ir nae yawdaef daef-eu mirnae, iqnan aqyawf ngeur saq-aer nuinoeq noeq-awr aqyawf jeq-aer durler durler daef-eu ghawqmyani tawq-anr bae binyaef mr taq-eu deuq jawrgar of khof ir of khof ir-aer, Yeqsur Kali-euq garkawv aqyawf tsafgaq tsafgaq-aer Miqyaer-euq gar-anr heujeq-aer aqyawf mr-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-euq daefzir yawduq bawlar-euq arpoeq bawlar-eu mae. Dzar-aer heu taef-aer maqngeur ni, aqyawf-euq daefzir aqcawq dawqcar car zaq deuq-anr, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq khawf muiq, Miqyaer-anr maqsiqnya deuq-anr khawf nae muiq, deurmq heu janr-awr nae aqyawf ya anq ngae tiqjawr, heu zalar-euq baqdanae deurmq anq-anr pyur zalar-euq baqda mirnae, pyurshuir heugar zalar-euq dawqtawvluf aqyawf yur-awr, Miqyaer-euq gharduq aqyawf laejae laejae gar mr-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-euq daefzir heu tiv-anr jawrluf ma lor. Ngaq-euq daefzir heu tiv-anr daefluf ma laq. Teumirnae iqnan ghawqmya ghaq Yeqsur Kali-anr maqsiqnya-eu nar, Yeqsur Kali lafkhoer yawduq maqbaw ni yawdaef daef-eu nar, zaqyo aqli heughaq daefzir jeq-aer guiqlanq shar haw nae, Miqyaer nae cawqcawq hawsher. Heulof ghae ngeur lawq nar, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir Miqyaer-euq lafkhoer yawpoeq bawlar-euq mae, yawduq bawlar-euq mae, poeqlar-euq mae, ziflar-euq mae. Heulof ghae ngeur lawq nar, aqduimaf Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer-euq zaq laer yawdaef daef heu zifdan ni daefbanr tsanr mae de. Teumirnae-euq nymrshawq ghaq bifnaeq mawf-eu Jarlif ardeuv nar, 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 26, 27, 28 laer smq deuv heugar deuq-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Jarlif heudeuv heugar deuq-anr ghaq bifnaeq ngae tiqjawr, Jarlif-euq lafkhoer-anr tafler-awr, Jarlif lafkhoer anr-eu tsawrhaq arghaq daef haw-euq yawduq baw-eu tsawrhaq arghaq-anr duq-anr bae ghaq yurgeuf kar-eu. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 26-anr 27, 28-anr heulof aer-eu mae. Deuvzaq 26-anr aer-eu, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer nawmaf-anr kur ngae, nawmaf aqgeu tiv-anr daef-eu gar taqngaer. Shiqshaq jir paw dzer nae-euq shar sawr lef nar, nawmaf lafkhoer zaqsiq tsawrganr anr-eu ghawqmya ghaq maqjawr-ar. Baoq jav-eu ghawqmya ghaq maqanr-aer, yawhuiq yawmanr-eu arjeuq lafkhoer daef-eu ghawqmya ghaq maqkeuq-a. Ghaqkhaer Pawrluv nae-euq Gawrliqtu-euq Kalizaq armaf armur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Gawrliqtu-euq Kalizaq armaf armur jawr-eu ghawqmya jeuq, ghawqmya shaev, ghawqmya tiv jawr-eu mae. Aerkhawf nae khoergar-anr tafler-awr nae zaqkhav pyeufluf-eu ghawqmyani jawrlaf. Teumirnae aqyawfmaf Yeqsur Kali-euq lafkhoer siqnya mawrnya lar-awr, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr zadzeur nya laer-aq, aqyawfmaf-euq daefzir teu tiqjeq laer par pyeuf-ir-a nar. Teumirnae Gawrliqtu sanqbof deuvma 1 2 3 4-anr hawler-euq nar, Kalizaq armaf armur-euq, Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-eu, Yeqsur Kali-anr gaq-euq tsawrhaq deuq armaf armur mur-eu nae gawrler taq-euq, gawfler taq-euq, Gawrliqtu Kalizaq armaf armur ghawqmyani ghae-eu garkawv pyeuflar pyeuflar heulof-aer jav-eu garkawv mawrlar laf. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr sanqbof bof ghae ngae, garkawv heukawv aqyawfmaf-anr toeqmaeq naeq mawf-eu jeq pyeuf mae de. Heulof-aer durni iqnan Miqyaer dawqkawq heu aqduimaf yagaq ngae, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ghoe-awr nae, Miqyaer aqduimaf-anr bae tiqpaw dzerdzaq-anr nae, Miqyaer dawqkawq-anr heugar deuq-anr nae nawq-eu daefzir ngaq-euq daefzir-anr toeqmaeq naeq-eu jeq pyeuf mae. Iqnan nawr Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar ngae tiqjawr, Jarlif heudeuv jeq-aer nawr hawr ngar pyeufluf ma lor. Tiqghaq nav yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq jawr taef-a. Tiqghaq nav muiq-eu arjeuq arkeuv-anr bae keuq-awr nae, muiq-eu ter, muiq-eu tsawrmyanr, muiq-eu tsawrhaq jir jawr taef-a. Aer-eu khawf ni-aq, aqduimaf yawqpaw dzerdzaq navluf-aer jir le-eu nar, yawqjeq navluf yawqpaw dzerdzaq navluf kov-eu tsawrhaq laer tiqghaq-iq maqjawr yar. Tiqpaw dzerdzaq-anr maqteq-eu nar, tiqpaw dzerdzaq-anr bae teq mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer Jarlif bof ngae tiqjawr, aqgeu ghaq-anr noeqmawr lar-eu nya laer aer-eu nar, Yarkhaq dar-eu sanqbof deuvma 16 deuvzaq 15-anr bae heugar deuq-anr hawler ngae, Girdof-eu daefzir-anr noeqmawr lar-eu nya. Teumirnae-euq Miqyaer tsawrhaq-anr tser-awr, Miqyaer-euq gharduq gar bimr-eu, Miqyaer-euq gharduq yawdaef bidaef-eu, Miqyaer-euq gar bimr gharduq nar, ghaqkhaer Pawrluv nae aer-euq jeq-aer aqjox ghae-eu deuq-anr bae tsawrhaq tserdov laf-awr nae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq gar bimr nga laer aer-eu nar, naqba tiv ardanq bae-eu ghaq nar, mirkhanqzaq yawnyir nga laer haw-eu ghaq. Maqngeur nar, heughaq tiqjeq maqbaw nga laer, yawnyir nga laer bi haw teq-eu ghaq. Jarlif lafkhoer tafler-awr nae Girdof jir ni-euq heulof-aer ghae-euq tiqghaq pyeuflar. Yarkhaq dar-eu sanqbof deuvma 6 yawzaq 15-anr aqjox aer-eu nga laer aer-eu nar, Girdof aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ngar aqjox-aer kakhof nya nmr laer, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer-euq aqyawf aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq arjeuq-aq, Maqnarseq tsawrjeuq lafkhoer aqcawq navmaqtser nyir teq dzaeq-awr, ngar ngaq-euq nymrjir lafkhoer aqcawq taf-aer teq-eu ghaq pyeuf-eu ma. Teumirnae, heugar deuq-anr hawmawr lar ngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv nae Jarlif ardeuv 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 26-anr tafler-eu maqngeur nya lor. Nyir dzaeq-eu ghaq, teq dzaeq-eu ghaq. Teumirnae-euq Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr gaq-awr aqduimaf-anr kakhof naeqlaf ngae, iqnan nawr hawr ngar jir ni Girdof jeq-aer maqaer, Gawrliqtu jawr-eu Kalizaq armaf armur jeq-aer heunav nav-aer maqnyir nga laer-aq, ghawqmya ghaq tiqjeq arpoeq maqbaw ni, aqcawq nae sawr dzae taq-euq, sawr teq taq-euq, nyir duidui-eu tiqghaq pyeuf nae, jawr-eu tiv-anr nae Sanqpaq Miqyaer-euq gaq jeq nae kakhof dov ngae tiqjawr, aqyawf-euq daefzir yawduq bawlar yawpoeq bawlar-eu mae. Teumirnae-euq Gawrliqtu-euq Kalizaq armaf armur deuq-anr bae heulof-aer aernaeq mawf. Nawmaf marmar ni nar tiqjeq yawduq baw maqnga de. Nawmaf marmar ni nar tiqjeq arpoeq baw tsawrhaq maqnga de. Iqnan-aq nawq-eu daefzir ngaq-euq daefzir jir ni tiqkawv lof-aer tiqdiq javlar-euq ghaq, Yeqsur Kali-euq nuigaq nuighoer nae, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr nae taef mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawr hawr ngar Miqyaer-euq lafkhoer yawduq heulof-aer bawlar dzeur-eu nar, aqduimaf jir ni yawqha-euq daefzir-anr yawqha noeqpoeq-eu daefpoeq yawqha geur mae de. Aqjeq mirnae, ghawqmya pov aqduimaf yawqha yawqha sharnoeq lar-awr ghaq baq baq lar paq-aer ghae nar, ngar-aq nuideuq jeq-aer maqnya-eu, nuideuq jeq-aer maqbym-eu, nuideuq jeq-aer pyurshuir maqjav-eu, nuideuq jeq-aer yasiq tsawrganr maqbyan-eu mirnae, ngar khoerjeq heujeq maqmr nya laer aqduimaf ghaq baq baq-eu maqloq-a. Khoerlof-aer noeq-eu ngeur lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer Girdof-anr bae kur-awr nae, Miqdiryaq-euq tsawrjeuq deuq nae guir bideuv-eu gharduq, tiqjeq-iq tiqhmq-iq zmqgeuf-awr hawgeuf paq-aer, zmqgeuf paq-aer Girdof maqgeur-a. Aerkhawf ni-aq, Sanqpaq Miqyaer Girdof kur ngae, teq duidui-eu tsawrjeuq lafkhoer jawr-eu, cuiv duidui-eu, nyir duidui-eu, Maqnarseq-eu tsawrjeuq lafkhoer aqyawf jawr-eu. Aerkhawf ni-aq, aqyawf Sanqpaq Miqyaer kur ngae aqyawf maqsiq duq nga laer-aq, Miqyaer lafkhoer yawduq bawlar-awr yawduq lavbaw-awr nae-euq aqyawf Miqyaer-euq gar mr laer ngae, Miqyaer nae aqyawf-anr kur-awr aqyawf-anr zmq jeq-aer aqyawf nuima nuikhaq pi-awr aqyawf mr-eu mae. Teumirnae-euq aqyawf-euq daefzir aqyawf zanqler paq-aer ghae-eu jeq khoer-aq aqyawf yamr-eu mae. Aqyawf nya-eu mirnae mae laq maqngeur-a. Aqyawf bym-eu mirnae laq maqngeur-a. Aqyawf yawqjeq navluf kuf-eu mirnae laq maqngeur-a. Aerlaf-euq tiqjeq-iq aqyawf maqjav. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr zmq-eu baqda mirnae, aqyawf daefzir yawpoeq bawlar taef-a. Teumirnae iqnan nawr hawr-eu ngar heu tiv-anr daef-eu-aq, ngar nya-eu nawr nya-eu bym-eu byaev mir maqngeur. Aerkhawf Miqyaer zmq poeq-eu mirnae aqdui-euq daefzir poeq-eu te le. Sanqpaq Miqyaer zmq-eu mirnae aqduimaf-euq daefzir poeq-eu te le. Teumirnae Girduq aqyawf guirdeuv-ir ngae tiqjawr aqjox-aer deuv-ir-euq nga, armyav ghaq nae guirdeuv nga nar, 300 ghaq aqyawf naeq-aer gmler-eu tsawrhaq kur uiq-awr lav uiq-awr 1200 ghaq nae aqyawf guirdeuv mae. Nar aqyawf nae-euq guirdeuv deuv-euq garkawv-anr tafler-awr nae, maqsiq aqduimaf ghawqmya pov guirdeuv-eu garkawv tafler nar, heulof-aer zanqler paq-aer ghae guirdeuv-aq maqya mawr-eu dur. Jarlif lafkhoer ghawqmya gar hawler-euq nar, Sanqpaq Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr zmq-awr guir bideuv teu-aq, zanqler paq-aer ghae-eu nga lawr. Yeqliqkor meuq-anr bae aqyawfmaf le anr-eu laer ghae ngae lawr. Yawshuif Irsaqleqlav tsawrjeuq sheuq-awr Yeqliqkor meuq-anr le anr laer ghae ngae, marmar-ir nar, micaer baf-awr ganq baf-awr nae guirdeuv deuvler paq-aer ghae-eu. Aerkhawf nae Miqyaer aqyawfmaf-anr guir bideuv zanqler paq-aer ghae-eu tiqnan nae kof nan-anr keuvni-aq, Yeqliqkor meuq-anr bae yarkmr jawqjawq-aer tiqnan tiqjawq tiqjawq bican-awr, 7 nan aqyawf nan-aq, 7 jawq bican. Teumirnae-euq haeq heulof ghae nar Miqyaer zanqler paq-aer ghae jeq gar mrnaeq-eu. Khoerlof-aer durni-euq Girduq-euq daefzir-anr jir ni Miqyaer gar mrnaeq-eu gaq. Aqyawf nae-euq guirdeuv-ir-awq Girduq-or laer aer-awr nae-euq Girduq-anr bae heulof-aer zmq ghae-awr, aqyawfmaf-euq tsawrjeuq sheuq-awr nae-euq guir bideuv-ir-euq heu tsawrhaq 300 ghaq-anr aqjox-aer aernaeq-euq nga laer aer-eu nar, aqyawf-euq tsawrhaq 300 ghaq-anr smq mur mur-awr aqyawf ghaq yawf-anr tif, darhae tiq hmq bifnaeq-eu mae le. Nyiq, tsirkhmq ciq-anr taq-eu ciqcur tiqsiq, heu smr jeq taef-aer bifnaeq-awr nae Girduq-anr bae-eu guirdeuv-ir-awq laer Miqyaer haer ghae-eu mae. Teumirnae-euq Miqyaer nae zmq heu-aq zanqler paq ghae-eu. Aqjeq mirnae aqyawfmaf heugar deuq-anr bae tsirkhmq heu ciq-ir ir ngae tiqjawr, Miqdiryaq-euq yaer deuq aqyawfmaf yawqkhav taq gar ir-eu mae. Teumirnae-euq Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr yamq bif ngae, darkhae baw-awr nae-euq ciqcur heu bi tanqpav-eu mae. Teumirnae-euq aqyawfmaf miqdzaq heu keuq-awr nae caev caev-aer jawqjawq-awr caev ngae tiqjawr, Miqdiryaq-euq yaer deuq, yaermaf deuq aqyawfmaf jov-aer noeq-eu nga laer-eu nar, Irsaqleqlav ghawqmyani lavuiq-awr lavgm-awr nae aqyawfmaf nae guirdeuv lar nga laer aqyawfmaf noeq-eu mirnae tsawqguv ir-awr, aqyawfmaf yaer naeq-eu guirdeuv ma laer aqyawfmaf heulof-aer noeqtsov taq mirnae micaer ganq bafdov bafdov-aer guirdeuv mae. Aerkhawf ni-aq, aqgar ngeur nga nar, Sanqpaq Miqyaer nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq khoer-aq, Girduq hawr nae aqyawfmaf-euq cawqdeuq 300 ghaq yaer cawqdeuq tiqjeq maqya janr-aq, Sanqpaq Miqyaer nae aer-eu jeq-eu mr taef-a. Aerkhawf ni Miqdiryaq-euq yaer deuq-aq, aqyawfmaf yawqhar yawqha yawqha pyaq paw yawqha saef jir-euq mae. Teumirnae heu-aq Miqyaer nae-euq zanqler paq-aer ghae-eu guir bideuv ghaq. Aerkhawf ni-aq, tiqjeq aqyawfmaf maqjanr-euq Miqyaer-euq baoq, Miqyaer zanqler paq-aer ghae-eu jeq baoq Girduq-anr bae, Irsaqleqlav-eu tsawrjeuq-anr bae bimawr-eu mae. Teumirnae-euq Irsaqleqlav tsawrjeuq lafkhoer Girduq heu ghawqmya tser khof dzoeqdzaq par mrlanr ghae-eu, Girduq daefzir nae yawqawq laer dzawgeuf nar, aqgeu jeq dzawgeuf paq ghae nga laer aqbar heu mawrlar-eu nga lawr. Aqjox ghae aqbar mawrlar-eu nga laer nar, Sanqpaq Miqyaer-aq baoq heu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani ghae gar ghoe-eu maqloq-ar. Lafsawq mr-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer-euq gar bimr-eu laer, nya duidui-eu tsawrhaq deuq-anr bae Miqyaer-euq gar bimr-eu laer, heulof ghae tsawrhaq-anr zmq-eu Miqyaer maqloq-ar. Aerkhawf Miqyaer loq-eu tiq hmq nar jeq nga. Miqyaer dawq-anr narhaq-eu haeq heulof deuq mae. Maernmr deuq-or, iqnan aqdui maqnyir-eu tiq ghaq pyeuf nar, Girduq daefzir jae-aer Miqyaer dawqkawq narhaq-awr aqdui mr ghae shar ghae nar dawqtawvluf mrpyeuf sharpyeuf nya-eu mae. Aqduimaf-anr heulof-aer bi dzawgeuf mawf mir-a. Heu-aq Girduq daefzir nae aqdui dzawgeuf par ghae jeq de. Teumirnae nawr hawr ngar nuima huiq paq-aer maqloq-ar. Nawr hawr ngar nya-eu bym maqngeur, Miqyaer zmq-eu mirnae, aqduimaf nyir-eu tiq ghaq khawf ni-aq, Miqyaer zmq-eu baqda mirnae huiqlar-eu, yawhuiq yawmanr terdov lar myavpyawq navmaer huiqlar-eu, baoq anrlar-eu tiq ghaq pyeuf taef ma. Aerkhawf ni-aq Miqyaer maqzmq nar tiqjeq-iq aqdui daefzir gaqzanr maqtsoeq-a. Heulof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 27-anr ghaqkhaer Pawrluv aqjox-aer paraer-eu nga nar, heulof-aer paraer ghae-euq mae. Zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq daq bi ga-eu gharduq, mirtsaqzaq nae gardanr maqtsoeq-a laer sawr taq-euq deuq-anr Miqyaer nae dirdar-aer tserdov-awr, baoq jav-eu tsawrhaq deuq daq bi ga-eu gharduq, mirtsaqzaq nae ghaq baqdui dui-eu mae laer sawr taq-euq deuq-anr Miqyaer nae dirdar-aer tserdov mae. Maernmr deuq-or, aerlof-aer ngeur mya lor. Ghaqkhaer Pawrluv Jarlif heudeuq bof-a ngae, marmarni Miqyaer-anr gar bimr gharduq aqjeq mirnae ghaq baq duidui-eu tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq taef-aer kurkur-aer, aqjeq mirnae heulof-aer Miqyaer kur-eu nga. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav 33 khof daef ngae, aqyawf-euq daefzir aqyawf zaqlanr ghawqmyani jawr-eu mae. Aerkhawf ni-aq, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aqdui maqhaw ler sher. Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-eu yawduq baw-awr nae marmarni zaqsiq tsawrganr anr-anr-aer, pyurshuir myawqganq ghawqnavni jav jav-aer, mirkhanqzaq jaceuq jaceuq-eu ghae tsawrhaq armyav ghaq keuq la. Tiqghaq navnmr anr taef-a. Aerkhawf ni-aq, myaqmyaq tiqpav myaqdzaeq-eu tiqpav-anr keuvni, tiqjeq-iq arpoeq maqbaw-eu, yawzaq yawnyir ghaq baq duidui-eu tsawrhaq taef-aer, Yeqsur Kali heulof-aer tser-eu mae. Aqyawf-euq ghaqkhaer 12 ghaq jawrgar tserdov laf-eu gar nae khawf ni-aq, aqduimaf aqbar heu ba mawf lar-eu mae. Teumirnae khoerlof-aer durni nawq-eu daefzir ngaq-euq daefzir jir ni, aqdui ghaq baq duidui-awr nae, aer-euq tiqjeq maqpoeq ni-euq tiqjeq zaqsiq tsawrganr maqanr ni Miqyaer tserdov laf-eu nga laer-aq, aqjeq mirnae zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq daq bi gar-eu, aqduimaf ghaq baq duidui-eu gar tserdov laf-awr nae Miqyaer-eu gar bimr-eu heu-aq, aqjox ghae nga. Zaqsiq tsawrganr anr-awr nya duidui-eu tsawrhaqzaq jaceuq deuq ghaq bibaq-eu gharduq Miqyaer kurdov laf-euq mae. Teumirnae-euq deuvzaq 27-anr heulof mawr-awr nae Miqyaer tser-eu tsawrhaq deuq aqjox ghae gar tser-awr nae, Miqyaer-eu gar bimr nga laer nar, mirkhanqzaq deuq yawnanq nga laer haw-eu deuq-anr bae Miqyaer tser-eu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 12 deuvzaq 1 hawr nae 3, 1, 2, 3 heugar aqbar mawrlar mir-a. Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr kur-eu mae. Aqjox-aer aer-eu nga laer nar, Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aernaeq-eu mae. Heu-aq Miqyaer nae Aqbyaqhaq nae-aer dawqma sarjax dzaq-euq garkawv mae de. Aer-eu, nawq-euq mirkhanq nawq-euq aqyuif aqnyir deuq hawr-eu nawqda-euq nymr-anr nawr byaerdzae yaf-awr, ngar nawq-anr maeqnaeq-euq mirkhanq-anr ir-awq. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr ngar bijeuq bi ovle-awr, mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov-eu tsawrjeuq tiqjeuq bipyeuf lar ma. Nawr aqcawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar ngae keuvni, ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr tsawrmyanr bidov ma. Nawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer yaq-euq tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yaq ma. Nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bif ma laer, Sanqpaq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr bae sarjax dzaq-eu garkawv. Aqjeq mirnae Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr irnanq yawnanq nanqdzaeq ghaq nga laer heulof-aer aer-eu nar, aqyawf-euq daefzir dzeur yaf ngae Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr maqkur ni, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 11, 12-anr heugar Aqbyaqhaq-euq garkawv yawduq duq laer aqcuiv mawrlar-awq. Ardanqbae sanqbof deuvma 11-euq garkawv-anr bae maqaer ni, zaqsiq tsawrganr anr-awr nae aqyawfmaf nae yaeqcaeq caeq-awr khawmawr ler-euq garkawv nar, Aqbyaqhaq-euq daefzir aqyawf-euq aqda aqyawf-euq aqpiq aqpoeq deuq mrmr jawr-euq tawqluf-eu gar nar aqgeu jeq nga laer nar, Miqyaer-euq mawrkawr taev-eu aqyawf pyaq-eu gar mae. Miqyaer-euq mawrkawr taev-eu. Teumirnae-euq aqyawf heulof-aer ghae ngae tiqjawr, aqduimaf yawqha-euq garkawv-anr yawqha sharnoeq lar-awr, aqduimaf tsawrhaqzaq-euq nuima-anr sharnoeq lar ngae, tsawrhaqzaq tiq ghaq aqjeq mirnae Miqyaer loq-eu nga laer nar, tiv, nuima yawduq baw, nyiq, nuima-euq daefzir-anr bae noeqtmq-eu jeq baw, smr, daefzir yawdaef daef gar yawduq bibaw-eu gharduq, ghawqmya jeq heulof-aer aqbar mawrlar. Teumirnae Aqbyaqhaq hawr nae aqyawf pyaq-euq zawqjir, aqyawf pyaq-euq tsawrjeuq lafkhoer jir ni ghaq heupaw aernar baq duidui-awr nae tiqjeq noeqtmq maqjav garkawv mawrlar laf. Hawr-eu aqyawf daefzir aqyawf-euq miqzaq khawf ni-aq, aqyawf-euq uv nae zaq maqjawr-eu. Khoermirnae-euq ghawqmya dzerdzaq-anr nae Miqyaer hawmawr hawmawr-aer Miqyaer aqyawf-anr kurdov-awr aqyawf-anr zmq-awr nae Miqyaer aqyawf gar bimr laer ghae ngae-a. Aqbyaqhaq-eu daefzir-anr Miqyaer-anr zmq-eu khoer-aq, tiqpawf-iq tsawrhaqzaq nae-euq yawnanq nga laer arpoeq maqbaw nga laer heulof-aer aqcawq haw-eu mirnae, aqyawf daefzir-anr zmq-awr Miqyaer Aqbyaqhaq tiq ghaq-anr zmq-awr nae mirkhanq dawqtawvluf-anr guiqlanq bipyeuf mawf-eu mae. Teumirnae-euq Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae aqyawf pyaq-euq zawqjir, aqyawf-euq aqda, aqyawf aqma, aqyawf maernmr deuq nae oedov-awr nae Miqyaer-euq dawq yagaq-eu jeq-aer, Miqyaer nae aqyawf-anr bae kur-euq jeq-aer narhaq-awr nae candov yif-eu nar, Miqyaer aqyawf-anr zmq-eu laer ghae-eu mae. Teumirnae-euq aer-eu jeq-aer aqgeu jeq nya-eu bym-eu navmaqtser-aq, Miqyaer-euq dawq nawq-eu daefzir ngaq-euq daefzir-anr gaqle ngae tiqjawr narhaq geuf-awr nae cantae-eu nar, haeq heu mae. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr zmq laer ghae. Aqbyaqhaq tiqjeq bym-eu byaev-eu mir Miqyaer zmq nga. Aerkhawf ni-aq Miqyaer kur ngae aqyawf narhaq-eu mirnae, maernmr deuq-or, Iqnan nawq-eu daefzir, ngaq-euq daefzir, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer arpoeq baw-eu tsawrhaq nar, Miqyaer-euq aerdawq-anr aqdui gaqler paq-aer ghae-eu mae. Aqbyaqhaq ngeur taq, Aqbyaqhaq jeq-anr aqdui-euq narhaq paq-aer ghae-eu mae. Maernmr deuq-or, teumirnae Aqbyaqhaq-eu daefzir aqduimaf hawlar ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr kur-euq heu-aq, aqyawf-anr zmq-eu laer mae de. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer aqyawf-anr kur-awr ngae, aqyawf-anr bae yawf ngaef ngaef-aer yawawr awqlaf-aer kur-euq maqngeur-a. Nawq-anr narhaq, ngaq-anr narhaq, yawqha-anr yawqha sharnoeq hawsher. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kur ngae, tiqjeq-iq bifnaeq ma laer maqaer ni, kur tiq hmq kur-awr nae dov ir-awq, ir-awq laer taef-aer, mr-awq laer taef-aer ngae nawr ngar mr paq-aer ghae mir-a la? Maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur ngae, ardanq bae heu kur ngae nae tiqjawr, kur nae-euq ngaq-euq aerdawq-anr narhaq-anr nawr cantae-eu nar, nawq-euq muiq-eu huiq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar. Nawq-anr yaqhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqhaer yaq ma. Nawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif ma. Nawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr ghoe-awr nae mirkhanq dawqtawvluf-anr guiqlanq ngar bif ma laer, heu-aq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr dawqma sarjax dzaq-euq garkawv mae. Nawq-anr ngaq-anr kur ngae jir ni Miqyaer yawf ngae maqkur-a. Aerkhawf ni-aq, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir-anr sarjax dzaq-eu khoer nuideuq maqsiq nya. Nawr hawr-eu ngar maqngeur nar, aqjeq mirnae, nawr hawr-eu ngar maqngeur nar, Miqyaer-euq lafkhoer yawduq maqbaw-eu mirnae, Miqyaer-anr nawq-anr kur-eu khoer ngaq-anr kur jir maqdur. Miqyaer ngaq-anr kur-awr nae Miqyaer-euq gar bimr khoer nawq-anr kur-awr nuideuq-anr kur lof-aer maqdur ya. Miqyaer-anr tiq ghaq tirghaq kur-eu maqdur laer, nawq-euq jawrduq nawq-euq paertsanr geurni, nawq-anr geurni Sanqpaq Miqyaer nawq-anr kur mae de. Teumirnae Miqyaer-euq gar mr-eu khoer-aq, tsawrhaq mirkhanqzaq deuq ghaqbaq ghaqbyaev byaev-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer kur-awr nae, Miqyaer-euq baoq huiq-eu, Miqyaer-euq ghaqkhav-eu jeq bimawr lar-eu laer mae. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur ngae aqgeu jeq bimawr-eu nga. Deuvma 12 deuvzaq 7-anr haw-ir-euq nar, Miqyaer-aq ngar-aq Miqyaer ma laer yawduq bawni Aqbyaqhaq-anr panmaeq naeq-eu mae. Ardanq bae sanqbof-anr deuvma 12 17-anr par haw-ir-euq nar, nawq-anr bae tiqjeq piq-ir byov-ir jeq-anr maqbi daq laer Miqyaer heulof-aer Aqbyaqhaq-anr paraer naeq-eu mae. Par haw ka-iq nar, deuvma 15 deuvzaq 1-anr par haw-ir ngae, Sanqpaq Miqyaer-aq Aqbyaqhaq-or nawq-anr nawq-eu daefzir-anr nawq-eu zawqjir-anr bae uvkaq uvlanr-eu ghaq pyeuf ma laer Miqyaer Aqbyaqhaq-anr yawduq bibaw. Deuvma 15 deuvzaq 4-anr par haw-ir-eu, nawq-euq uv nae zaqyo bidaef le ma laer Aqbyaqhaq-anr bae sarjax heulof-aer dzaq-euq garkawv mawrlar-eu mae. Deuvma 15 deuvzaq 6-anr par hawle ngae tiqjawr, nawr-aq yawtsaq yawdawr ghaq bipyeuf lar ma de laer Miqyaer heulof-aer Aqbyaqhaq-anr bae bimawr duq-eu mae. Deuvma 22 deuvzaq 17 18-anr aqba ghawqloeni mawrlar-eu nar, guiqlanq pyeuf-eu tsawrjeuq laer bipyeuf ma laer Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu. Maernmr deuq-or, iqnan nawr hawr ngar daefluf jawrluf heu shiqshaq jir paw khawf ni-aq, Irsaqleqlav-eu tsawrjeuq-anr aqdui hawghae le ngae tiqjawr, Miqyaer-euq guiqlanq, Irsaqleqlav tsawrjeuq baqda mae aqdui-euq daefzir-anr, aqduimaf mirkhanqzaq-anr guiqlanq pyeuf-eu, guiqlanq keuv-eu aqbar mawrlar-eu maqngeur lor. Iqnan Miqyaer-euq tsawrjeuq nae zaqsiq tsawrganr-anr baqda mae noeqdov mrdov laf-eu mirnae aqduimaf naqgaq zmq-eu jav, mawqtawq tawq-eu kawrlanr heulof ghae-eu jav, maqngeur nar computer heu zmq-eu dawqtawvluf, miqdzaq zmq-eu dawqtawvluf, iqnan Facebook zmq-eu maqaer, application ghawqmya jeq haeqgar heu, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-eu lafkhoer nae aqyawfmaf noeqdov-awr nae gar mrdov le-eu garkawv aqduimaf iqnan zmqluf le. Teumirnae heu-aq yasiq tsawrganr paw, shiqshaq jir paw tafle-awr nae hawr-eu ghawqmyani maqaer jir nya-eu, maqaer jir coer ni aqyawfmaf ghawqmya jeq sharnoeq sharnoeq-aer, mirkhanqzaq-anr bae byaq byaq-aer bimawr bimawr-aer, heulof-aer aqyawfmaf guiqlanq pyeuf-eu tir-anr aer ler nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq heulof-aer par ghae-eu mae. Nar saflar paw lawr, saflar paw jir ni-euq aqyawfmaf Miqyaer-anr Meqsirya-anr dawq-eu lafkhoer Yeqsur Kali Meqsirya nga laer aqyawfmaf maqhageuf coer-eu mirnae, jan-eu jeq bidzae-euq mirnae, jan-eu jeq-anr bae narkhan ciqpyawr naeq-eu mirnae, Yeqsur Kali-euq Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Miqyaer-euq kakhof jeq aqduimaf mirkhanqzaq dawqtawvluf-anr byan-ir nar, khoerlof-aer durni tiqnan kakhof jeq heu Irsaqleqlav mirkhanq-anr bae of-ir-eu mae nar. Maernmr deuq-or, teumirnae iqnan nawr hawr ngar Yeqsur Kali-anr jan-euq tsawrhaq deuq-aq yawqghaq navluf, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuflar-iq shiqshaq jir paw maqngeur. Aerkhawf ni-a daefluf-eu saflar paw. Teumirnae-euq iqnan guiqlanq pyeuf-eu tsawrjeuq nawr hawr ngar jir ni pyeufnaeq nya mae de. Nawr hawr ngar guiqlanq pyeuf-eu tsawrjeuq pyeuf nya mae. Khoer-aq aqjeq la, Yeqsur Kali-euq kakhof jeq nawr ngar yawqghaq navluf-anr bae bipyeuf naeq nya mae. Teumirnae Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur ngae, mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr guiqlanq bipyeuf naeq ma aer-eu khoer-aq, iqnan shiqshaq jir paw pyeuf-awr saflar paw jir ni-euq Aqbyaqhaq jeq-aer yawtsaq yawdawr pyeuflarni gharduq, Aqbyaqhaq-euq lafma nae, Aqbyaqhaq-euq arjeuq arcar nae bijeuq bi ov le ma laer, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae-euq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr maqkur ni, Aqbyaqhaq-anr maqzmq ngeur lawnmr-aq, iqnan aqguiqlanq pyeuf-eu tsawrjeuq ya pyeuf-eu heu Aqbyaqhaq-euq tsawrmyanr maqsiq, aqgeu ghaq-euq tsawrmyanr maqsiq. Aer-eu khawfni-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr hawler ngae nuijan-euq aqda laer mawrlar-eu mirnae, Miqyaer nae tsawrhaq tiq ghaq-anr tser-awr, Miqyaer-euq gar bimr teu-aq, laeq-ir-euq maqbaw nga laer, yawduq bawni marmarni ngeur nga laer heulof-aer mawrlar mae de. Teumirnae nawq-eu daefzir, ngaq-euq daefzir yawnanq pyeuf ghawqni-aq, ghaq baq-eu tirjawr ghawqni-aq, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr tser-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq bipyeuf-eu gharduq, Miqyaer-euq gar mr bipyeuf ler gharduq, iqnan nawq-anr hawr nae ngaq-anr tser-awr nae yawdaef bidaef-eu mirnae, aqdui-eu daefzir iqnan yawpoeq baw mae de. Teumirnae aqyawf-euq daefzir-anr hawlar ngae tiqjawr, aqyawf daefzir nae marmarni ghaq baq baqlar guvlar paq-aer ghae jeq nar, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr laer nawq-euq nawr gaq dzaeqdzaeq-eu nawqli ircav ngaq-anr bae lawrnaeq laf sher laer aer ngae, Aqbyaqhaq daefzir aqyawf nuima nawr-aq byaf laer ir dur. Aerkhawf ni-aq tiqdawq-iq maqnarhaq ni aqyawf mr ghae shar ghae-euq mae. Aqjeq mirnae aqyawf Miqyaer-anr bae yawzeu baw-awr nae yawdaef daef-eu mirnae, khoermirnae aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mirnae, Miqyaer muiqdzaeq dzaeqlaf-eu jeq aqyawf-anr bifnaeq laf laer aer ngae, aqyawf bif peuq-eu mirnae heu-aq, Miqyaer-euq nuima-anr bae Aqbyaqhaq ghaqler-euq mae. Khoermirnae, aqyawf-euq daefzir Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-euq daefzir Miqyaer nawq-anr bae muiqdzaeq dzaeq bifnaeq laf-awq laer, nawq-euq nuima ngaq-anr bifnaeq sher-eu laer aer ngae, nawr ngar bifnaeq peuq ma lor. Nawr hawr ngar bifnaeq-eu nar, nawq-euq nuima, ngaq-euq nuima heu Miqyaer-euq nuima-anr bae ghaqler-euq mirnae, guiqlanq pyeuf-eu ardeuv artiv haeq heugar nae ardanq bae-eu mae. Teumirnae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bae guiqlanq bipyeuf mawf-eu mae de. Teumirnae maernmr deuq-or, nawq-euq daefzir ngaq daefzir heu iqnan yawpoeq bawlar-euq heu-aq, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr gaq-eu mirnae mae. Deuvzaq 28, heugar deuq-anr bae ghaqkhaer Pawrluv nae Gawrliqtu Kalizaq armaf armur-anr paraer naeq-eu, deuvzaq 28-anr aqjox paraer-eu nga. Mirtsaqzaq deuq nae gardanr tsoeq mae laer noeq-eu jeq-anr gardanr maqtsoeq-aer bipyeuf ir-eu gharduq, mirtsaqzaq nae gardanr maqtsoeq-a laer taqnyir duidui-euq jeq-anr aqyawf tserdov mae. Teumirnae Miqyaer nae tser-eu khoer-aq, tsawrhaqzaq nae heujeq arpoeq baw nga laer, heujeq nga laer noeq-eu khoer maqngeurni tanqpov bipov-awr, tsawrhaq heudeuq-aq arpoeq maqbaw, tiqjeq maqzmq nya maqgeuf nya nga laer khawf-eu deuq-anr bae Sanqpaq Miqyaer heudeuq mae, geuf nya-eu zmq nya-eu laer, Sanqpaq Miqyaer-euq hawhaeq hawr nae aqdui hawhaeq maqdur ler-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr tser-awr nae aqyawf gar bimr mae. Heu-aq ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ardanq bae sanqbof deuvma 45-anr deuvzaq 8-anr heugar par hawlar ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq nae yawteq nga laer aer-eu, mirkhanqzaq nae arpoeq maqbaw nga laer noeqdzae-eu nodzae-eu tsawrhaq deuq-anr, haeq heulof gha deuq-anr maqngeur nga laer, Sanqpaq Miqyaer kurlaeq-eu maqngeur nga laer haeq gar ba-eu ba bimawr laf gharduq, heu-aq aqsurghaq daefzir nga, Yorsaev-eu daefzir ngae, Yorsaev-eu daefzir mae lawr. Aqdzeur yaf ngae ghawqmyanrni of ir-euq nar, Yorsaev-eu daefzir-anr ghoe-awr nae aqyawf daefzir dawqtawvluf ghaq bifnaeq-eu ma lawr. Narhaq khof-ir nya mae. Aerkhawf nae iqnan nar heugar deuq aernaeq mawf-eu, aqyawf-eu daefzir, Yorsaev-euq daefzir-anr bae zawqjir maqaer, maernmr cawq maqkaq, uqshoe ardanq bae ngae aer jeq, aqyawf-anr bae nodzae-eu, aqyawf-anr bae sawr dzae-eu, sawr teq-euq maqkhawf nanr-euq, haeq heulof ghae-eu tsawrhaq-anr bae Miqyaer-anr zmq-awr nae aqyawf-euq gar bimr-eu. Deuvma 45 deuvzaq 8-anr Yorsaev aqjox-aer aqyawf-euq maernmr deuq-anr aernaeq nga laer aer-eu nar, teu-euq baqdanae ngaq-anr heugar bi oe-euq ghaq-aq, nawmaf maqngeur-a. Miqyaer mae. Sanqpaq-euq gar mr-eu yawhuiq yawmanr deuq khoertav Miqyaer nae ngaq-anr aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-euq ghaq bigeuf laf-eu mae. Ngar-aq, mirkhanq heukhanq khanqlan ni-anr yahaw yapyav-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr ya uvlanr-euq ghaq pyeuf-eu ma. Maernmr deuq-or, heu-aq Yorsaev nae ngaeq-eu dawq. Marmarni nar, tsawrhaq aqlmq-anr haw, tsawrhaq-euq yawmaer-anr haw, aqghaer arnaq-anr haw nar, aqyawf-euq maernmr heulof ghae gar bi haw-awr nae mrnya paq-aer ghae. Aerkhawf ni-aq, Sanqpaq Miqyaer gar tiqjeq bimr ngae, mirkhanqzaq-anr bae daq bi ga-eu gharduq, mirkhanqzaq jeq-aer haw-eu jeq-aer maqhaw ni, nuijeq-aer tanqpov-aer yawqpaw yawqtser dzaq-anr Miqyaer haw-awr nae zmq nga laer arbar-eu baqmawr la. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-euq daefzir heu, nawq-euq baedzer, nawq-euq zawqjir, nawq-anr haw-eu deuq, Nawr maqbymr maqnya, maqgeuf nya, maqzmq nya nga, ghaq byaev ghaq baq baq-eu tiqghaq nga, tiqjeq arpyawq baw nga laer haw nar, tiqnan nawr hawr-eu ngar Miqyaer-anr gaq-awr nae Miqyaer aerdawq-anr narhaq, Miqyaer maeqnan cantae-euq nar, Miqyaer lafkhoer yawduq baw-eu nar, nawq-euq daefzir, ngaq-euq daefzir heu tiqnan yawpoeq bawlar mae. Teumirnae ghaq baq-eu jeq maqloq-ar. Yawshaef jir ni, iqnan ngaq-euq maernmr ngaq-anr hawteq nga laer, iqnan nae aqyawf nuima lafkhoer piluf-eu jeq, nuima lafkhoer anr-eu jeq aqyawf bimawr-euq maqnga. Aerkhawf ni-aq, aqyawf-euq daefzir-anr aqyawf heugar deuq-anr arbar heubar mawrlar ngae tiqjawr, aqyawf-euq daefzir-aq, ghawqmya tser khof-anr nae aryamq zmq-anr nae aqyawf-euq maernmr bae dawq heudawq ngaeqkhof naeq-eu mae. Teumirnae, iqnan nawr dawq heudawq nawq-anr muir-eu tsawrhaq nae, yawshaef jeq-eu nawmaf nae-euq ngaq-anr heulof ghae nga laer haw-eu heu-aq, ngaq-anr heulof-aer gar mrnya lar-euq ghaq nawr hawr ngar nya-eu bymr byaer mir maqngeur. Aerkhawf nae yawshaef jeq-aer Miqyaer mae laer aqdui-eu daefzir-anr heulof-aer haqmae ngaeqdov le-eu heu-aq, Miqyaer nuikhanr shir-awr Miqyaer laqkhaq caer jeq pyeuf mae. Teumirnae nawr hawr ngar heu tiv-anr par jawr nya lar, par daef nya lar ngeur lawnmr-aq, aqdui-anr muir-awr aqdui-anr haeq-eu deuq-anr bi haw teq-eu laer maqngeur. Aerkhawf nae heudeuq-anr haw-awr nae Sanqpaq Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer-euq baoq, Sanqpaq Miqyaer-euq yasiq tsawrganr, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, aqdui-euq daefzir-anr bimawr lar-awr nae, aqdui-anr muir-eu, aqdui-anr haeq-eu deuq-anr bi haw mawr-eu laer mae de. Teumirnae, tsawrhaqzaq deuq iqnan nawq-anr arpoeq maqbaw nga laer nawq-anr sawr-awr nae, nawq-anr nodzae-awr nawq-anr bae sawr teq taq-euq khawf ni-aq, iqnan nawq-euq daefzir-anr Miqyaer zmq ngeur law nar, aqsurghaq daeqkaq nya nmr. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr zmq-awr, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ghoe nar, Miqyaer gar bimr gharduq nawq-anr haer-eu, nawq-anr ghoe-eu, nawq-anr zmq ngeur law nar, aqsurghaq aqdui-anr bae lavcawv nya nmr. Aqjeq mirnae aqduimaf-euq daefzir nae muiqdui-eu muiqdui-eu huiqdui dui-eu Miqyaer aqdui nae jawr-eu mae. Maernmr deuq-or, aqyawf-euq daefzir-anr, Yorsaev daefzir-anr heugar deuq-anr hawlar ngae, ardanqbae sanqbof deuvma 39-anr heugar deuq-anr hawlar nar, sanqpaq Paqlor-euq miqzaq heughaq aer ma. Yorsaev-anr bae zaqguq guqlar aqghae arnaq muiqler tsaqler-eu mirnae, aqyawf maeqshuir shuir-eu shirtawv-awr nae par geufmawf lawq khawf ni-a. Poqtirpaq-euq miqzaq heughaq aqyawf-anr bae aqjox-aer par yaler lawnmr-aq, Yorsaev aqyawf-anr aernaeq-eu, yawqjeq navluf ngaq-anr bae bi haw bi lavsav mirnae, ngaq-euq bawleq-anr aqjox janr nae ngar nuima lavcawv nmr. Ngaq-anr yawqjeq navluf bif-eu cawba-eu ghaq-anr bae aqjox janr nae ngar iqbax mr nmr laer Yorsaev heulof-aer aer-eu mae. Teumirnae deuvma 39 deuvzaq ghoe-anr heugar deuq-anr Yorsaev nae-euq nuima khaqduq ni noeqtsaev-euq khoer-aq, Miqyaer aqyawf-anr bae zmq-awr nae Miqyaer-euq gar huiqdui dui-eu bimr-eu gharduq mae de. Maernmr deuq-or, teumirnae aqgeujeq mawrlar nga laer aer-eu nar, aqyawf-euq daefzir-anr bae yawduq bawni-aq, nuima nuikhaq heu noeqtsaev-eu khanqhmq loq nga laer mawrlar la. Teumirnae iqnan tsawrhaqzaq nae yawduq maqbaw, arpoeq maqbaw nga laer khof heu, nawq-euq daefzir ngaq daefzir-anr heu tiqpov javlar nga. Miqyaer-euq gharduq aqduimaf Yorsaev jeq-anr heulof-aer noeqtsaev paq ghae-eu. Teumirnae Yorsaev-euq daefzir tsawqdav-aer lar-eu la, maqngeur nar tsawqtoeq ir-eu la, heu ngae yaq-anr bae aqyawf daefzir-anr bae aqyawf tser nya-eu jeq pyeuf mae. Nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir jir ni-euq tsawqtoeq ir bilar-eu la, tsawqdav-aer bilar-eu la laer Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer nawr haw nga tser nya mae de. Teumirnae nawr aqjox-aer tser le. Yorsaev jeq-aer maqmuiq-eu jeq lar ngae tiqjawr, aqduimaf caev yaf-aer la, caev dzeur-eu la, maqngeur-eu nar, aqdui ghaq baqluf gar aqdui heulof-aer parya ler parmawf ler-eu mirnae, pargeuf mawf-eu mirnae, iqbax lafkhoer aqdui gaqpanq ghae nae heulof-aer bipyeuf ir la. Teumirnae-euq Miqyaer-euq lafkhoer garkawv heulof pyeuflar ngae, nawq-anr ngaq-anr bitser-eu khoer-aq, Miqyaer-euq gharduq gar bimr-eu laer dzardziv dziv-eu jeq pyeuf mae de. Shuir aqyawf yawqjawr navluf miqdzaq nae yakeuq-eu lof-aer yapuiv-eu jeq-aer ngeur dzaeq-aer puiv-eu nar, shuir ngeur dzaeq muiq-eu dovlar jeq durni, daefzir-euq lafkhoer garkawv heulof pyeuflar-eu heu-aq, aqduimaf daefzir arnavni muiq nga, aqduimaf daefzir arnavni zmq nya paq-aer ghae nga laer shuir jeq-aer aqduimaf daefzir nae miqdzaq keuq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr tser-euq khoer-aq, mirkhanqzaq daq-euq biga-eu laer, mirkhanqzaq-anr bae myav-anr bimawr-eu laer aer, aqduimaf tser-eu mae. Shuir-aq aqdui nya-eu nga, bym nga, byaev nga laer maqngeur. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-aq baoq huiq-eu Miqyaer nga. Miqyaer-aq ghaqkhav-eu Miqyaer ma. Miqyaer-aq zaqsiq nuiganr ur-eu tsawrganr byan-eu kuf-eu Miqyaer ma laer bimawr-eu gharduq nawq-anr ngaq-anr tser-awr nae Miqyaer gar bimr mae. Teumirnae aqduimaf-euq heugar deuq-anr arsaq saqler ngae tiqjawr, nawr haw ngar ardanq bae ngae tiqjeq-iq Miqyaer lafkhoer maqpoeq-eu khawf ni-aq, maqpyeuf-eu khawf ni-aq, aqjox lof ghae tsawrhaq pyeufluf lawnmr-aq, Nawr hawr ngar Miqyaer-anr siqduq-awr janduq nar, huiq-eu gar-anr Miqyaer zmq mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjox ghae-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer zmq nga. Iqnan nawr hawr ngar mirkhanq zaqdeuq yawnyir nga laer, taqnyir nga laer aqdui-anr haw lawr khawf ni-a, Miqyaer nawq-anr ngar zmq mae de. Mirkhanq zaqdeuq aqdui-anr yawnan nga laer maqgeuf nya nmr nga heughaq laer, tiqjeq-ir arpoeq maqbaw luf nga laer maqgeuf nya nga. Aqcawq nae haw teq duidui-eu deuq-anr iqnan nawq-anr ngaq-anr zmq-eu mae. Mirkhanq zaqdeuq aqdui-anr arpoeq maqsawr ni, aqdui-anr bae arpoeq maqbaw ni, arpoeq tiqjeq maqsawr ni maqgeuf nya nga laer nodzae-euq tsawrhaq pyeuf khawf ni-a, iqnan Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr zmq mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-eu daefzir ngaq daefzir heu heutiv jawr-eu ngeur law nar, ghaq taqbaq, ghaq baq-eu ngeur law nar, Sanqpaq Miqyaer-anr ghaqshar-awr dui laejae davlef kar-eu heulof ghae ngeur law nar, Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer zmq-eu garkawv arduq artiv ardeuv artiv arlawr arlawr-aer aqdui daefzir-anr mawrlar mae. Heulof-aer ngae tiqjawr aqduimaf daefzir Sanqpaq Miqyaer-aq nawq-anr ngaq-anr gaq-eu lafkhoer aqduimaf tiqjeq maqbaw maqya tiqjeq maqpyeuf ngeur law nar-aq, Miqyaer aqdui-anr gaq-awr nae aqdui-anr zmq nga laer heulof-aer mawrlar la. Teumirnae hawr-eu narhaq luf deuq jir ni Miqyaer heulof-aer zmqluf ngeur law nar, iqnan nawr hawr ngar nya-eu, ngar bym-eu, ngar ghaqkhav-eu, ngar nya duidui-eu mirnae, ngar jav-eu mirnae, ngar mrnya ma laer ghaq huiq-eu ghaq aqdui nuikhanr heu pi-eu maqloq-ar. Aqjeq mirnae, iqnan aqdui jav-eu heu-aq Miqyaer nae bifnaeq, aqdui bym-eu heu-aq Miqyaer nae bifnaeq, aqdui-euq nuiganr yasiq tsawrganr heu-aq Miqyaer bifnaeq mae. Dawqtawvluf aqdui jav-eu, dawqtawvluf heu aqdui bym-eu, aqdui jav-eu nya-eu, aqdui mr-eu shar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer tiqghaq taef-aer taqhuiq taqmanr-eu loq mae de. Teumirnae iqnan nawr hawr ngar Miqyaer-euq lafkhoer jawr-euq ngeur law nar, tiqjeq-iq maqpyeuf khawf ni-aq, huiqdui dui-eu gar-anr Miqyaer aqdui-anr zmq mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya de. Iqnan aryamq lafkhoer heumyavni ngaeq-awr arsaq saq ma. Yagaq-eu yanarhaq yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae Miqyaer dawq heulof gaqle ngae ghaq pyeuf-awr Miqyaer lafkhoer candav le gar ghaq zif-awr Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar manrlar Miqyaer-euq zaq laer pyeuf gar ngeur dzaeq-aer Miqyaer-euq aqghaer arnaq aqghaer saevdzeuf dovlarni aqdui Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr laejae lef kar-eu laer heulof-aer ghaq bif-awr nae kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Iqnan nar heugar deuq-anr bae arsaq saq ma de. Guiqlanq tiqpov shar kar-eu daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Tsawrhaqzaq deuq ngamaf-anr aqjox parhaw lawnmr khawf ni-aq, iqnan Miqyaer nawr daefluf Miqyaer mirnae ngamaf arpoeq maqbaw, tiqjeq maqbaw, tiqjeq maqbymr maqbyaev ghaq baq-eu tsawrhaq pyeuf khawf, Miqyaer-or, nawr-aq ghaqkhav-eu ghaq pyeuf, nawr-aq ghaqkhav-eu Miqyaer pyeuf-awr, yawqjeq navluf bymr-eu byaev-eu gaq-eu jeq byan-awr, guiqlanq yawdzanr jav-awr, Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer mae. Yawqjeq navluf kov-awr bymr-eu byaev-eu Sanqpaq Miqyaer nawr tiqghaq taef mae. Teumirnae iqnan nawq-eu dawq ngamaf lafkhoer keuvle jeq-aer, ngamaf ghaq baq ghaq byaev byaev-awr maqbyan-eu jeq jav, maqkuf-eu jeq anr. Aerkhawf ni-aq, nawr byan-eu kuf-eu Miqyaer pyeuf mirnae, ngamaf-euq khoertav nawr ghaq dawvlanq naeqlaf. Nawr ngamaf-anr tser-awr, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq huiqdui dui-eu gar-anr ngamaf-anr bae bimr-eu mae. Mirkhanqzaq deuq daq biga-eu laer nawr ngamaf tsawrhaqzaq deuq-anr tiqjeq maqbymr gar nawr tser-euq mae. Miqyaer-or, teumirnae nawr ngamaf-anr gaq lof-aer ngamaf jir ni yawqnan navluf nawq-euq daefzir ir ngamaf-anr bae, ngamaf-euq daefzir-anr bae nawr ghaq bif-awr ngamaf-anr ngaeqghae jeq durni, ngamaf-euq daefzir heu arlawr arlawr-aer Miqyaer nawq-euq zir nawq-euq nuima ngamaf-euq daefzir-anr anr lof-aer nawq-euq aqghaer shaevdzeuf ngar dzaeq ngeur dzaeq-aer ngamaf daefzir-anr nae bimawr lar naeqlaf laer nawq-anr tanqshar jeq pyeuf ma de. Teumirnae mirkhanq doeni jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr nawr ghaq bifnaeq-awr, nawq lafkhoer shaqdaef shaqnar anr-awr nawq gharduq laejae, nawq gharduq huiqlar manrlar ghaqkhav larni nawr laer aqkaqzaq gharduq nawr sheuqghae naeqlawq laer dawqtawvluf Yeqsur-euq tsawrmyanr mawf guiqlanq shar-eu ma. Iqnan nar yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf lawr. Heugar deuq-anr arsaq saq ma. Miqyaer bosav de. Nanrma navmaqtser byan-eu-aq, danqbae.